Жанаке, жанаке, бейлік кіршіксіз таңғы шық тұнатын таң ертен, таң ертен. Бұл кеш басқа кештен өзгеше. Айдан асфальт таскен қазақпыз ғой біз. Олардың гүлдері гүлдеп тұрады, біздің гүлдері гүлдемейді та негізі. Білмей, топырағын дұрыс ұстамаймыз ба, айдеуір. Балалық шақтың базарлығы. Жинап-жинап және 70 сомға саламандырағам ғой. Мамам көріп қойып және анам 70 сомға саламандырағанша 70 күн нан жемедік пе деп әбден ұрған ғой мен шешем. Бел туған жер. Демалыс күндері біздің арнада.